Tsis muaj leej twg yuav ua qhev tau rau ob tug los pav, rau qhov nws yeej yuav ntxub ib tug nyiam ib tug, lossis yuav npuab ib tug saib tsis taus ib tug. Nej yuav ua Vajtswv li qhev thiab ua nyiaj txiag li qhev ua ke tsis tau. Neb tham, kuv yuav mus nrog cov uas tuaj saib lub tsev no tham thiab. Kuv xav tias kuv yuav ua tau ob yam huv tib si, tiam sis hmo no kuv yuav tsum tau txiav txim siab. Nej sawv daws tuaj los, nej puas muaj lus nug dab tsi os? Kuv muaj, kuv muaj. Thaum twg Txhiaj Kuam mam tuaj txog, nws twb yuav coj kuv mus saib lwm lub tsev hauv koog tsev no thiab. Txhiaj Kuam tseem tuaj tsis tau txog, yog li koj puas xav haus ib khob cawv ntxiv? Tsis haus, kuv tsis muaj sij hawm lawm, kuv yuav mus ib qho hauj lwm tseem ceeb hmo no. Txhua tus twb ceeb toom kuv lawm, lawv puav leej hais kom kuv cia li nco txog Lauj tus poj niam. Koj ntaus li no xwb, kav tsij xyaum tiag nawb. Zoo heev. Ob, Maiv Dawb, koj twb ua mov rau lawm los? Kuv tab tom ua lawm os. Ua lawm ces zoo, kuv yuav ua zaub zoo li niam tais qhia, koj nrog kuv ua thiab os. Koj txiav cov dos ko ua ntej tso. Txog tsev lawm lauj. Los lawm los? Ua cas nej nquag luaj li? Nkauj Liag, hnub no koj mus qhia Vaj Lug Kub zoo li cas xwb? Zoo heev, peb mus qhia Vaj Lug Kub zoo kawg li. Nyob hauv kuv koog kuv ntsib ib co nyiam kawm Vaj Lug Kub heev. Tiag los? Yog mas. Koj puas nco qab Vam Choj lawm? Nco mas. Kuv ua hauj lwm ceev nws cov nyiaj tau ntau xyoo. Hnub no kuv qhia Vaj Lug Kub me ntsis rau nws, nws kuj xav kawm thiab. Ua txiv, zoo kawg li. Zoo kawg li os, cia seb nws puas yuav kawm. Kuv xav li ko thiab. Os, neb ua dab tsi noj? Tos mas, ua tau siav mas noj me. Kuv tsis paub xyov neb ua dab tsi noj, tiam sis yeej qab xwb. Ces ua tau siav tso mas. Ua li ua li, kuv mam tsis noj lawm, kuv yuav mus ua hauj lwm me ntsis hauv kuv chav. Yog neb ua tau siav no los hu kuv nawb. Ua li os. Maiv Dawb, koj ua koj zaj lus qhia tiav lawm los? Npaj kom zoo nawb, tus saib xyuas thaj tsam yuav tuaj lawm. Yeej yuav zoo xwb, tseem tshuav ib lub hlis tiam nws mam tuaj. Ho koj cov ntawv rau tsev kawm ntawv ne? Twb ua tag lawm. Los? Dab tsi nrov? Txiv, muaj ib tug yawg txawv txawv tuaj txog nrad, zoo li nws yuav nkag los rau peb koog tsev no. Ib tug yawg txawv txawv no los? Kuv mam saib saib yog leej twg tso. Os, txhob txhawj, yog Vam Choj xwb os. Vam Choj los? Es nws tuaj ua dab tsi? Kuv tsis nco qab qhia koj lawm, nws tuaj nqa phau Vaj Lug Kub thiab phau ntawv wb yuav kawm xwb. Ua li mas. Tuaj los Vam Choj, los tsev, los tsev. Peb hle khau tso ntawm no, muab koj txhais khau hle tso ntawm no thiab. Dag los tiag na? Tiag ho, peb yeej hle khau tso ntawm no. Li ntawd los tau. Koj nkawm khau zoo kawg li. Zoo nraug li thiab mas. No yog kuv tsev neeg. Tus no yog kuv tus poj niam hu ua Nkauj Liag. Nyob zoo. Kuv ob tug ntxhais Npauj Nyiag thiab Maiv Dawb. Tuaj los, tuaj los. Los wb mus rau hauv kuv chav no. Los, los hauv no. Ua li. Cia kuv muab ib lub rooj rau koj zaum. No, zaum ntawm no. Koj pab kaw lub qhov rooj tso koj mam zaum. Txhob xav li cas, chav no ti kawg li. Cas ti ua luaj? Koj ua cas ua tau hauj lwm na? Ti ti tiam sis kuj yooj yim thiab, kuv ncav kiag tes xwb ces twb muab tau lawm. Koj hais kom kuv tuaj ua dab tsi? Puas yog wb yuav kawm Vaj Lug Kub? Wb kawm los tau, tiam sis hnub no kuv tsuas npaj yuav muab ib phau Vaj Lug Kub thiab phau ntawv uas kuv twb piav me ntsis rau koj lawm, rau koj xwb. Na, muab rau koj. Kuv ua hauj lwm ceev nyiaj, kuv paub zoo tias phau ntawv no sau muaj hauv paus hauv ntsis. Kuv paub zoo tias raws kab raws ke, thiab kuj qhia seb phau Vaj Lug Kub pab tau peb niaj hnub no li cas. Li cas no? Koj yog ib tug neeg nquag heev. Phau Vaj Lug Kub los kuj hais txog, tus uas siv nws txhais tes ua hauj lwm mas zoo dua tsuas nws ua siab ncaj xwb. Yeej tsis muaj leej twg ua tau siab ncaj li. Cov neeg muag khoom ua tsev siab phem kawg li. Yog ywg kuv siab mas kuv twb muab lawv ntaus kiag lawm, nyuam qhuav ntxim xwb. Koj hais yog lawm, kuv to taub koj zoo. Yeej tsis yooj yim nrhiav noj nrhiav haus li. Yeej tsis yooj yim. Koj paub na, muaj coob tus tau siv phau Vaj Lug Kub los pab lawv nyiaj dhau tej kev kub ntxhov. Phau Vaj Lug Kub kuj qhia kom peb nrhiav tau kev thaj yeeb, thiab pab kom peb txawj tswj peb lub siab. Kuv yeej ib txwm yug los siab luv li no. Vam Choj, thaum koj kawm phau Vaj Lug Kub, koj yuav pom tias peb yuav tsum hloov peb txoj kev xav thiab muab lub neej tshiab los coj. Muab lub neej tshiab los coj yog li cas no? Kuv yeej hloov tsis tau li. Txhob txhawj, kuv mam tuaj tom koj tsev es cia wb mam kawm Vaj Lug Kub ua ke, wb mam tham ntxiv yom. Ua li ntawd na. Ua li cas los tau. Ua li ntawd kiag. Kuv mam tuaj tom koj tsev na. Tuaj los tau. Noj me ntsis khoom txaus ncauj tso koj mam li mus. Tau lawm, kuv yuav maj mus. Zoo siab koj tuaj saib peb thiab tuaj nqa cov ntawv mus. Tsis ua cas. Ua li ntawd na. Ua zoo koj, mus koj ho tuaj. Sib ntsib dua. Yeej kiag. Neb txiv los tsev lawm, kav tsij npaj peb yuav noj hmo na. Txog tsev lawm. Los lawm los? Txiv, koj los lawm. Hnub no neb ua dab tsi xwb? Es koj ne, ua hauj lwm puas sab thiab? Hauj lwm mus li cas lawm xwb? Zoo li qub xwb. Cov ntawv tod yog ntawv dab tsi? Au, cov ntawv kuv nqa ntawm Nkaj Xeeb los xwb. Puas yog ntawv ceev nyiaj ib phau zoo li phau Vaj Lug Kub sav? Yog mas. Nkaj Xeeb yog ib tug neeg ntseeg Vajtswv heev. Nws tsev neeg los kuj coj tau zoo heev. Peb yuav noj dab tsi ua hmo? Ha, thaum twg koj mus pom nws tsev neeg lawm na? Kuv pom lawv tom tej xwb. Nws hais tias nws xav coj nws tus poj niam tuaj saib wb no. Nkawd kuj muaj ob tug ntxhais hnub nyoog ib yam li wb ob tug tub thiab. Muab xov tooj cia thiab txhob tua tua nkees lawm, los peb yuav noj mov. Kuv ua yam mov koj nyiam noj heev. Au, ntxim qab ua luaj. Ces peb thov Vajtswv tso. Au Tswv Yexus, Ntxhib, ua cas koj tsis hais Nkauj Liag li? Nws twb yog koj tus ntxhais. Nws coj lub neej zoo li ntawd ua rau kuv poob ntsej muag dhau lawm. Nws yog kuv tus ntxhais xeeb ntxwv. Hais kom nws tuaj ua hauj lwm rau kuv lub tuam txhab nws thiaj li yuav muaj nyiaj. Koj cia li mus hais kiag nws nawb. Ua li, kuv mam hais nws os. Kuv teev koj cia rau hnub ob, thaum 4 teev mam ntsib koj hnub ntawd. Koj puas xav pleev cov ci ci thiab? Au, kav liam os, kim dhau lawm. Koj yuav tsum ua hauj lwm kom tau nyiaj, tsis yog ua kom nplua nuj, tiam sis kom muaj xws li yus tej txheeb ze es luag thiaj saib taus koj. Niam, wb yeej muaj txaus noj txaus haus lawm. Yeej txaus noj txaus haus mas, tiam sis thaum koj muaj mob muaj nkeeg ne. Niam, thov mloog kuv hais thiab lauj. Pleev tag lawm, tiam sis cia kom qhuav tso. Puas yog vauv Nkaj Xeeb ua hauj lwm tsaug zog lawm thiab? Koj yuav tsum saib xyuas koj tus kheej. Koj dab laug muaj ib txoj hauj lwm muag tsev zoo heev, koj kuj mus ua. Niam, Yehauvas yeej yuav saib xyuas peb yog tias peb tso siab rau nws. Koj nkim sij hawm rau Vajtswv xwb, koj tsuas pom niaj hnub mus qhov nyuag tho kev xwb. Koj kuj siv lub sij hawm ntawd mus khwv nyiaj los pob. Koj puas yuav muaj nyiaj koob koj thaum koj laus lawm? Niam, tsum thiab lauj. Ua, kuv twb yog koj niam es kuv tseem hais tsis tau koj thiab los? Ua cas koj pheej hais txog qhov qub tas zog xwb lauj? Rau qhov koj twb tsis mloog li ne. Kuv yeej mloog koj hais kawg mas niam, tiam sis koj kuj mloog kuv hais thiab. Wb tsis tas yuav cia wb ob tug ntxhais mus khwv nyiaj los yug wb. Koj twb tsis muaj tub li, hais kom koj ob tug ntxhais pab thiab. Lwm hnub koj yuav vam khom nkawd pab xwb. Koj yuav tsum nrhiav hauj lwm zoo rau nkawd ua, ib yam li koj dab laug cov me nyuam. Wb tsis tas yuav cia wb ob tug ntxhais mus khwv nyiaj los yug wb. Wb yeej tsis ua li ntawd. Koj twb tsis paub lub neej pluag zoo li cas. Kuv nco thaum kuv tseem yau, peb niaj hnub mus khawb qos los noj, kuv tsuas rau kuv tus niam laus nkawm khau uas ntuag tas lawm xwb. Koj sim ntsia kuv nkawm khau zoo zoo no saib mas, koj puas pom ntug qhov twg li? Ua cas kuv thiaj tau tej khau zoo no rau? Phau ntawv no yog sau txog phau Vaj Lug Kub thiab muaj tej hauv paus ntsiab lus uas yuav pab tau peb nyiaj dhau tej kev nyuaj siab ntxhov plawv uas yuav los raug peb. Kuv tus txiv nyuam qhuav poob hauj lwm, tej zaum yuav pab tau nws thiab. Ua li los? Nrog koj nyuaj siab thiab os, coj phau ntawv no mus nyeem thiab mus saib peb website. Ua tsaug, mam ua li ntawd. Mus zoo koj nawb. Koj ua tau zoo kawg li. Los zoo thiab mas. Koj pheej txhawj txog dab tsi na? Kuv txhawj txog ntau tsav ntau yam, tsam tej uas raug tus poj niam no kuj yuav raug wb thiab. Wb yuav tsum muaj ib txoj hauj lwm kom khov. Kuv xav tias cia kuv mus nrog dab laug ua hauj lwm muag vaj tse kom thiaj tau nyiaj siv, tej zaum yuav yog wb tau ib lus thov lawm. Ntshe kuv yuav tsis ua ib tug tho kev ib ntus es mus ua hauj lwm kom wb muaj me ntsis nyiaj siv tso. Nkauj Liag, wb yeej muaj txaus noj txaus haus lawm. Tso siab rau Yehauvas, nws twb saib xyuas wb los txog tav no, nws yeej yuav tsis tso wb tseg li. Tshuav wb ob tug ntxhais ne, nkawd yuav tsum mus nrhiav hauj lwm zoo kom thiaj pab tau nkawd tho kev. Nkawd yuav tsum mus nrhiav hauj lwm zoo kom thiaj pab tau nkawd tho kev, kom nkawd thiaj tsis txhawj txog kev noj kev haus rau nkawd lub neej, kom nkawd thiaj muaj ris tsho txaus hnav. Koj tsis ntseeg tias Yehauvas yuav pab wb raws li nws tau cog lus tseg los? Kuv yeej ntseeg, tiam sis peb twb tsis paub xyov tag kis yuav zoo li cas. Peb yeej yuav tsis tos kom Yehauvas cia li pub txhua yam rau peb xwb. Nyiaj txiag tiv thaiv tau yus ne puas yog? Ua tib zoo xav thiab muab lub kom zoo zoo mas. Nkauj Liag, Yexus hais tias, tsis txhob txhawj txog tag kis. Au, nyob zoo os. Puas kam kuv nqa ib phau mus nyeem? Nqa tau mas, koj mus saib peb lub website uas tseem yuav qhia tau ntau yam ntxiv thiab. Au, tag kis no Vam Choj ntaus xov tooj tuaj tias hnub no wb mus qhia Vaj Lug Kub tom nws tsev. Au, kuv twb yug luag tsis nco qab lawm. Mus thaum twg dua no? Tos wb qhia ntawm no tag tso ces wb mam ncaj nraim mus. Yog li ntawd wb mus tib pliag tom tsev tso mam mus. Tau kawg. Nej nyiam mus qhia Vaj Lug Kub li ko ntshe nej ntsib ntau hom neeg pob. Peb yog Yehauvas cov tim khawv, peb yeej ntsib ntau hom neeg uas coj thiab ntseeg ntau yam. Ces zoo, wb yeej xav paub txog lwm haiv neeg thiab mas, puas yog Ntsuab? Xav thiab, tiam sis wb twb ntseeg thiab coj wb lawm ib yam. Es thaum neb los ntseeg li ko, neb puas tau tso txhua yam tseg mas? Kuj tsis yog li ko thiab, wb yeej tseem ua noj ua haus li qub, mloog yam suab Kaus Lim thiab hnav tsoos tsho Kaus Lim. Wb yeej tseem coj li tej neeg Kaus Lim coj, tsuas yog txhob ua tej yam uas Vajtswv tsis pom zoo xwb. Tej yam twg no? Nyob li kuv niam, qee zaus nws kuj npaj zaub mov coj mus fij rau tej poj koob yawm txwv. Ua li los? Ntshe kuv tsis kam ua li ntawd li os. Zoo li cov ntseeg nyob thawj 100 xyoo, thaum lawv los ntseeg, lawv yuav tsum tau muab Yudais tej kev lig kev cai thiab cov cwj pwm tso tseg. Es thaum neb los ntseeg Vajtswv, neb tsev neeg ho xav li cas xwb? Kuv niam chim heev rau kuv, niaj hnub no nws tsis chim lawm, tiam sis nws tsis to taub tej yam uas kuv ua xwb. Au, no yog wb ob tug tub, Ntxawg thiab Tsim Meej. Zoo siab ntsib neb. Zoo siab ntsib neb. Zoo siab thiab os. Kuv ob tug tub no mloog lus kawg li. Zoo siab ntsib neb os. Neb twb los lawm los? Zoo siab paub neb ob leeg, es neb muaj pes tsawg xyoo lawm? Kuv muaj 16 xyoo. Tsis yog sav. Twb yuav luag muaj 16. Kuv muaj 18 xyoo. Los neb mus lub tsev kawm ntawv twg? Tsis deb ntawm no. Au, wb ob tug ntxhais kuj mus lub tsev kawm ntawv ntawd thiab. Neb puas paub Npauj Nyiag thiab Maiv Dawb? Au, paub mas, kuv yeej pom nkawd kawg. Nkawd mas ze kawg li. Tiag los? Saib soj, neb ob tug ntxhais zoo nkauj kawg li, ntxim li nkawd mloog lus heev. Nkawd yeej mloog lus thiab xav muab nkawd lub neej mus qhia Vaj Lug Kub. Tiag ntag. Au, wb xav caw nej sawv daws tuaj koom peb kev sib txoos rau hnub xya no. Peb muaj ib tug qhua yuav tuaj qhuab qhia. Wb twb paub nws tau ntau xyoo los lawm, nws yog wb phooj ywg zoo. Zoo kawg li. Kuv kuj tsis paub thiab. Cia txog hnub ntawd seb wb tuaj puas tau, tsam ho muaj lwm yam tab kaum. Yog lawm. Ua li ntawd mas. Ua cas koj qhov muag dub nciab thaum kuv hais tias wb ob tug ntxhais yuav muab nkawd lub neej mus qhia Vaj Lug Kub? Twb yog muaj ib tug hais rau kuv tias yuav tsum mus ua hauj lwm hauv tej tuam txhab zoo thiaj them nyiaj ntau. Tsis yog koj niam rov hais koj dua lawm los? Nws yog kuv niam, kuv yuav tsum mloog nws hais thiab. Nws yog tus tu kuv hlob. Koj paub na, kuv txiv tuag thaum kuv tseem yau. Kuv niam tu kuv thiab kuv tus nus wb txom nyem ntsuav. Tej no koj yeej paub zoo sav. Kuv paub koj niam yeej khwv heev, tiam sis nws tsis ntseeg Yehauvas. Wb yuav tsum txhawb kom wb ob tug me nyuam ua hauj lwm puv ntoob rau Yehauvas. Nkawd kuj ua ob yam, txhua tus yuav tsum tau ua hauj lwm thiab ne, puas yog? Tiam sis peb yuav tsum ua dab tsi ua ntej, hauj lwm lossis Yehauvas? Twb muaj cov tim khawv ib txhia tau hauj lwm zoo uas them nyiaj ntau thiab ne. Tiam sis puas tsim nyog wb txhawb kom nkawd muaj nyiaj txiag nplua nuj rau lub sij hawm kawg no? Kuv tsuas xav kom nkawd tau ib lub neej zoo xws luag xwb. Peb twb tsis paub xyov lub sij hawm kawg yuav xaus rau thaum twg. Muaj me ntsis nyiaj xwb txhaum thiab los? Tsis tsim nyog koj yuav nug kuv rau lub sij hawm kawg no. Koj yeej paub tias lub neej caum nyiaj txiag yeej tsis zoo kiag li. Tsis yog kom nplua nuj, tiam sis kom muaj txaus siv thiaj tsis txhawj thiab tsaug tau zog xwb. Tej koj hais ko tsis raws li phau Vaj Lug Kub hais. Tej tub zog kuj pw tsaug zog zoo, siab tus yees, tiam sis qhov tus nplua nuj muaj nplua mias kuj tsis ua rau nws tsaug zog zoo. Koj puas xav tias nkawd yuav tsum mus kawm kom tau ib txoj hauj lwm, tsam ib pliag? Tsam ib pliag dab tsi mas? Tsam tsis muaj li Yexus hais no los? Koj puas xav paub dab tsi? Dab tsi no? Thaum Tsis Meej pom kuv daim duab mas ua rau niam ceeb kiag. Nws yeej zoo nraug kawg li, tiam sis niam yeej tsis pom zoo li os. Kuv paub mas, niam yeej yuav hais tias koj tseem hluas thiab nws tsis ntseeg Yehauvas. Yog lauj, tsis dag li ntawd xwb, lawv tsis yeej txom nyem heev, tsam ib pliag koj mas lawv hais nev nev rau koj. Yog niam tais hnov thiab mas ntshe nws yuav hais tias nev. Yog lauj. Kuv yeej ib txwm hais neb lawm, yuav tsum mus yuav cov ntseeg ib yam li peb, thiab saib rau tsev neeg seb niam txiv puas muaj hauj lwm zoo, tsam ces neb txom nyem nawb. Neb puas hnov na? Niam, phau Vaj Lug Kub hais tias yuav tus ntseeg tus Tswv, tsis yog tus neeg nplua nuj no ne. Yog lawm. Kav liam os, neb twb ua ntaub ntawv rau tsev kawm ntawv tag lawm los? Twb yuav txog caij xeem ntawv, kuv tsis xav kom neb ncua tsis mus kev sib txoos ntxiv lawm nawb. Ua li ntawd. Ua cas nkawd thiaj ncua tsis mus kev sib txoos mas? Muab kev kawm ntawv tso ua ntej Yehauvas ces zoo li koj txwv nkawd muab hauj lwm tso ua ntej Yehauvas. Tej thaum ua tsis tau li cas lawm yuav tau ncua thiab. Nkawd ntawd na. Nkawd no los? Kuv thiab. Neb hais dab tsi na? Koj tsis yeem rau koj niam laus txhav khau na. Ua li cas no? Kuv hais li cas ces li ntawd xwb. Nkawd no tseem zoo nraug heev, nws twb tsis rau lawm. Tsum kiag, koj niam tais rau nws niam laus txhav khau uas twb ntuag tag lawm xwb. Niam, tsum thiab lauj, kuv twb tsis rau nkawd ntawd lawm na. Niam tais twb txaj muag heev, kuv thiaj txiav txim siab mus ua hauj lwm kom nyias muaj nyias ris tsho hnav thiab khau rau, ib leeg thiaj tsis qiv ib leeg li. Tsum kiag nawb. Es koj puas yuav mus los tsis mus? Mus xwb mas, txhob hais kuv lawm. Yog koj tsis xav mus los kav liam. Yog koj tsis xav kom kuv mus ces hais kiag los. Kuv xav mas, kuv yeej xav kom koj mus. Mam mus, mam mus saib seb zoo li cas. Tau koj nrog kuv mus ces zoo heev, zoo heev. Kuv tsuas mus zaum no xwb nawb. Cia seb. Yog txawm mus tsawg zaus los yeej zoo li qub xwb. Koj puas nco qab txhua zaus wb mus tom tsev teev ntuj, tej tib neeg ntawd yeej tsis quav ntsej yus li na. Es pheej mus ua dab tsi na? Dab tsi na? Tsis muaj dab tsi, mus saib seb zoo li cas tso. Yuav li cas tuaj lawm los Nkaj Xeeb? No yog peb lub tsev nyuj tuaj, kuj tsis loj lub twg thiab. Tuaj thiab los, no yog Ntsuab. Kuv yog Meej, tus no yog kuv poj niam. Tuaj thiab los Ntsuab. Kuv yog Nkauj Iab. Zoo siab ntsib koj. Nyob li cas xwb? Zoo. Nws nyuam qhuav tuaj thawj zaug no. Peb xav caw kwv tij Vam Txhiaj Xyooj los saum sam thiaj dua los cev nws zaj lus qhuab qhia kawg hu ua Tsis muaj leej twg yuav ua qhev tau rau ob tug los pas. Kwv tij Vam Txhiaj, peb tos yuav mloog koj. Muaj tsheej plhuam leej tsis xav tias lawv ua luag qhev, lawv xav tias qhov uas tseem ceeb ces yog yuav tsum tuav tej kev lig kev cai uas lawv ib txwm paub. Vim li no lawv thiaj muab tsev neeg thiab nyiaj txiag tso ua ntej Vajtswv. Tiam sis Yexus qhia meej tias tsis ntev tom ntej, txhua tus hauv ntiaj teb yuav tsum tau xaiv seb leej twg los yog yam twg yog lawv tus los pav. Lawv yuav xaiv Yehauvas lossis xaiv nyiaj txiag kom muaj koob muaj npe. Cia peb mus saib seb Yexus tau hais li cas hauv Mathais tshooj 6 nqe 24. Kuv thov caw nej nthuav nej phau Vajluskub mus rau Mathais tshooj 6 nqe 24. Yexus hais tias, tsis muaj leej twg yuav ua qhev tau rau ob tug los pav, rau qhov nws yeej yuav ntxub ib tug nyiam ib tug, lossis yuav npuab ib tug saib tsis taus ib tug. Nej yuav ua Vajtswv li qhev thiab ua nyiaj txiag li qhev ua ke tsis tau. Yog li ntawd, ib tug yuav ua tau ob lub siab li cas? Cia peb mus tham txog ib tug qauv hauv phau Vajluskub uas yog Lauj thiab Lauj tsev neeg. Lauj coj nws tsev neeg tsiv mus nyob ze lub nroog Xadoos. Lawv twb paub tias cov neeg hauv Xadoos ua phem ua txhaum loj rau Yehauvas lawm los lawv tseem tsiv kiag mus nyob rau hauv thiab. Puas yog Lauj xav tau ib lub neej zoo ua, los yog nws tus poj niam pheej txob nws xwb, lossis lawv xav pe ob tug los pav? Txawm li cas los xij, peb yeej paub lawv lub neej mus xaus li cas lawm. Lawv tsis muaj ib txoj kev sib raug zoo nrog Yehauvas lawm, thiab tseem yuav plam lawv txoj sia. Lauj tus poj niam muab qhov uas nyiam lub neej muaj nyiaj txiag nplua nuj hauv lub nroog Xadoos saib hlob dua Yehauvas. Txawm Yehauvas twb tso nws tus tub txib saum ntuj los cawm lawv dim hauv lub nroog lawm los Lauj tus poj niam tseem tig saib qab, vim nws tso tsis taus tej yam uas nws muaj tseg. Vim li ntawd nws thiaj txia kiag ua ib tug ncej ntsev lawm. Ua li Lauj tus poj niam puas zam tau txoj kev puas ntsoog no? Nws yeej zam tau yog tias nws tsis tig saib qab. Peb paub li ntawd vim Yexus hais kiag hauv Lukas tshooj 17 nqe 32 tias, cia li nco txog Lauj tus poj niam. Yog li ntawd peb kawm tau tias peb nyob rau lub sij hawm uas tseem ceeb heev rau peb txhob tig saib qab thiab, tseem ceeb heev rau peb txhob tig saib qab thiab, txhob tig saib qab thiab. Tus qauv no pab kom peb nco ntsoov ua haum Vajtswv Yehauvas siab thiab muab nws tso ua ntej hauv peb lub neej dua li tsev neeg, nyiaj txiag, lossis tej yam uas peb muaj. Mus hais nyob zoo rau koj tsev neeg nawb. Ua li, mus zoo neb. Kwv tij Vam Txiaj, koj zaj lus qhuab qhia zoo heev. Ua tsaug Nkaj Xeeb, kuv zoo siab koj kuj nyiam thiab. Kuv xav kom koj ntsib Vam Choj thiab Ntsuab nkawd, no yog thawj zaug nkawd tuaj. Au, kuv zoo siab paub neb. Tuaj thiab los Nkauj Liag? Tuaj thiab. Kuv xav qhia koj tias txhua yam no zoo dua li tom kuv lub tsev teev ntuj. Los? Kuv nyiam zaj koj qhia heev. Kuv ntseeg tias wb tsev neeg yeej nplua nuj tsis tau ib zaug li. Peb yeej ib txwm tsis muaj nyiaj txaus siv li. Los? Twb yog vim tiv nuj nqes ntau. Yog, tiam sis qhov tseem ceeb tshaj yog peb muab tej yam ntawm sab kev ntseeg tso ua ntej, ces Vajtswv mam muab tej uas peb cheem tsum rau peb. Kuv zoo siab neb tuaj hnub no thiab cia siab tias neb tseem yuav rov tuaj dua. Cia seb. Ua tsaug kwv tij Vam Txiaj. Tsis ua cas, mus nej. Ua li os. Mus nej os. Vam Choj, kuv zoo siab tias neb siv sij hawm tuaj koom peb hnub no. Tsis ua li cas. Kuv nyiam kawg li. Nws qhia tau zoo heev. Los? Yog, kuv nyiam kawg li. Zoo heev. Cia seb zoo li cas. Ntsuab puas nyiam thiab? Kuv tsis paub. Kuv paub tias zoo dua li tom nws lub tsev teev ntuj. Los? Ua li, ib pliag kuv mam nug seb nws puas nyiam. Nkaj Xeeb. Ua koj tsaug dua kwv tij Vam Txiaj. Vam Choj, mus ho rov tuaj nawb. Sib ntsib dua. Au, ua cas tsis pom kwv tij Vam Txiaj tus poj niam? Nws yog yawg ntsuag Xis twb tuag tau ob peb xyoos no lawm. Nws tu nws tus poj niam zoo txog thaum nws tus poj niam tas sim neej. Nrog nws tu siab. Yog. Los yog yus poj niam kiag yeej mob siab. Tiam sis peb thiab nws cia siab tias muaj ib hnub peb yuav rov pom nws poj niam dua hauv lub ntiaj teb tshiab. Txawm li ntawd los nws yeej rau siab ntso ua nws tes hauj lwm. Tiag hos. Nws ua hauj lwm tau nyiaj npaum cas? Nws tsis ua hauj lwm tau nyiaj, nws ua hauj lwm pub dawb xwb. Hauj lwm dawb? Yog. Nws muab nyiaj qhov twg los them xov tooj, yuav tsheb thiab khaub ncaws hnav? Cov koom txoos pab them nws tej nuj nqes. Dab tsi no? Lub koom txoos pab? Yog li ntawd nws kuj noj luag tes tsis xav ua hauj lwm xwb. Tsis yog, tsis yog li ko, koj to taub yuam kev lawm. Nws yeej rau siab ua hauj lwm li sawv daws. Nws mus qhia vaj lug kub, npaj lus qhuab qhia thiab txhawb peb. Tsis yog li koj xav. Nws puas txhawj tias nws lub neej puas yuav tsheej thiab xaus li cas ib yam li koj thiab kuv niaj hnub txhawj? Nws yeej paub txog lub neej no zoo, nws thiaj niaj hnub mus pab tib neeg. Tsis tas li ntawd xwb, ua ntej nws los paub qhov tseeb, nws muaj ib txoj hauj lwm uas them nyiaj zoo heev. Nws tsis hais txog xwb. Wb yuav mus tsev. Joa! Peb xyaum coj lub neej raws li Vaj Lug Kub tej hauv paus ntsiab lus. Joa! Dab tsi? Los mus tsev. Kuv mus lawm os. Mam sib ntsib lwm zaus. Los peb mus. Wb yuav maj mus tsev. Ua li. Mus neb es mam rov sib ntsib lwm lub lim tiam nawb. Sib ntsib dua. Sib ntsib dua. Sib ntsib dua. Kwv tij Vam Txhiaj zaj lus qhuab qhia zoo kawg li. Kuv nyiam thaum nws hais tias tsis muaj leej twg yuav ua qhev tau rau ob tug los pav. Nej yuav ua Vajtswv li qhev thiab ua nyiaj txiag li qhev ua ke tsis tau. Kwv tij Vam Txhiaj yeej ib txwm qhia tau zoo heev, tiam sis kuj muaj cov ntseeg ib txhia muaj nyiaj heev thiab tseem teev tiam Yehauvas. Ua cas nws ho hais tias peb ua tsis tau qhev rau ob yam? Tiam sis Nkauj Liag, Yexus yog tus hais tias ua qhev tsis tau rau ob tug los pav, tsis yog kwv tij Vam Txhiaj hais. Kuv paub mas, tiam sis kuv pom cov tim khawv ib txhia uas muaj kev ntseeg heev ua hauj lwm tau nyiaj ntau, ib txhia tseem tho kev thiab. Yus yuav tsum siv zog tiag yus thiaj caum cuag luag. Yexus hais tias yuav tsum siv zog nkag lub qhov rooj nqaim, tsis yog kom ua qhev rau ob tug los pav. Lauj tus poj niam xav ua qhev rau ob yam huv si. Tiam sis peb twb tsis nyob li txheej thaud lawm. Koj xav wb ob tug ntxhais puas yuav tsum tau siv zog khwv tiag? Tiam sis xav txog cov niam txiv uas pheej yuam lawv cov me nyuam ua qhev rau ob yam, cov me nyuam ua tsis tau li ntawd, lawv thiaj tso qhov tseeb tseg ib ntus mus khwv nyiaj, ces txawm tsis rov los teev tiam Yehauvas li lawm. Mus kev nrawm zog, kuv rawm mus saib kuv zaj yeeb yaj kiab hauv TV. Niam, koj twb mus raus dej tag lawm los? Raus dej dab tsi na? Koj twb mus raus dej tag kis no lawm ne, puas yog mas? Es puas zoo npaum li txiv hais no? Kuv nyiam kawg li. Tsis zoo li kuv xav, sawv daws coj tau zoo heev. Tiag los niam? Tiag mas, peb mloog ib zaj lus qhuab qhia thiab saib Vaj Lug Kub. Kuv twb caum yuav luag tsis tau li. Kuv tsis paub tias phau Vaj Lug Kub muaj ntau phau ua luaj. Zaum no kuv paub vim li cas neb txiv ho nyiam ua luaj. Ces koj yuav ua li cas xwb? Ces koj ho xav li cas xwb no? Koj yuav mus rau dej los? Kuv mam muab koj rau dej kiag soj. Cas muaj plhus ua luaj li lauj? Tsum kiag, cia li nrog kuv ntsaig tsum tsuag tsuag. Kuv twb hais rau nkawd lawm tias lwm zaus nkawd tuaj qhia Vaj Lug Kub rau neb txiv, kuv mam li kawm thiab. Kuv yuav tsum ua li kuv hais. Koj tsis tas ua li ntawd, koj twb tsis tiv nkawd nqe dab tsi. Koj tsis kawm los nkawd yeej tsis xav li cas. Yuav tsum ua neej paub cai. Kuv tau ua ntau yam tiam sis kuv yeej tsis kam ua dhau cai li. Kuv kuj xav paub thiab tej zaum yuav kawm tau ntau yam. Nrog neb zoo siab heev, neb txais tau lub tsev zoo kawg li. Ob niag txiv neej ntawd txaus luaj luaj li. Niam, nkawd yog ob niag txiv neej nyiam txiv neej hos. Nws ua li cas na? Koj ib txwm tsis nyiam cov neeg li ntawd sav. Thaum ub mas tsis nyiam, nim no cav liam os. Kuv zoo siab kawg li, kuv muaj tau ib lub tsev lawm. Koj puas pom, yuav tsum ua li ntawd thiaj tau noj. Koj ob tug ntxhais yuav tsum ua tej hauj lwm them nyiaj zoo kawg ua li ntawd xwb. Tsis yog li ntawd ces koj tej txheeb ze yuav saib tsis taus nej. Niam, ua cas koj xav ua rau luag qhuas koj xwb lauj? Koj twb tsis nyiam lawv li los hos. Cav li os. Niam, Ha? Tag kis kuv yuav mus kawm ntawv. Kawm ntawv? Koj ntag. Koj kawm ua dab tsi? Kuv yuav mus kawm ua ib tug muag tsev kom kuv thiaj tau nyiaj siv. Kuv xav tawm mus nyob ib lub tsev zoo zog. Koj pab hais rau dab laug tias kuv xav mus ua hauj lwm hauv nws lub tuam txhab muag tsev no. Ib, caj mas yog ib tug ntxhais mloog lus kawg li. Lwm zaus hauv zaj ob, cia li nco txog Lauj tus poj niam. Dab tsi no? Koj hais tiag los? Kuv yeej hlub nej sawv daws thiab xav qhov zoo rau peb xwb. Nkauj Liag niam pheej txob kom wb khwv nyiaj kam tiag. Kuv tsuas xav kom Nkauj Liag muaj kev zoo siab xwb. Yog kuv muag tau lub tsev no, kuv yuav muaj nyiaj txaus mus yuav lub tsev loj loj tim ntug zos uas kuv twb qhia koj lawm na.